Dziękuję. Rozpakuj te kwiatki. Brat też poszedł na serce, to pewnie rodzinne. Z tą brodą to by pana nigdy nie poznała. Sam sobie winien, zawsze się coś mieszał. Miał przemawiać ten nowy, jakoś w Niemicy. Kazek w Warszawie, Tadek za granicą. Ty jedna byłaś mądra, że wziąłaś parasol. Cóż z tego, że był najzdolniejszy z nich. Pokój przychodni, Baśka się nie zgodzi. Owszem, miał rację, ale to jeszcze nie powód. Z lakierowaniem drzwiczek zgadnijmy. Dwa żółtka, łyżka cukru. Niego sprawa, po co mu to było? Same niebieskie, tylko małe numery. 5 razy, nigdy żadnej odpowiedzi. Niech ci będzie, że chłam, ale i ty mogłeś. Dobrze, chociaż ona miała tę posadkę. No nie wiem, chyba krewni. Ksiądz Istny Belmondo. Nie byłam jeszcze w tej części cmentarza. Śnił mi się tydzień temu, coś mi tknęło. Nie, brzydka ta córeczka. Wszystkich nas to czeka, złóżcie wdowie ode mnie, muszę zdążyć, no. A jednak po łacinie brzmiało uroczyście. Było, minęło. Do widzenia, pani. Może by gdzieś na piwo, zadzwoń, pogadamy. 4 albo 12. Ja tędy, my tam. Tak nagle, kto by się tego spodziewał? Nerwy i papierosy ostrzegałam go. Jako tak, dziękuję. Rozpakuj te kwiatki. Brat też poszedł na serce, to pewnie rodzinne. Z tą brodą to bym pana nigdy nie poznała. Zaraz sobie winien, zawsze się coś mieszał. Przychodź ten nowy, jakoś go nie widzę. Kazek w Warszawie, Tadek za granicą. Ty jedna byłaś mądra, że wzięłaś parasol. Cóż z tego, że był najzdolniejszy. Pokój przychodni, Baśka się zgodzi. Owszem, miał rację, ale to jeszcze nie powód. Po lakierowaniu drzwiczek zgadnij. Dwa żółtka, łyżka, cukru. Nie jego sprawa pozwoliła. Jest jej tylko mała wina. Słuchajcie, razy nie wiesz, nie odpowiedzi. I dziwne, że mogła mam ty mogłaś. Tak, dobrej cię, że ona ma mnie tu. Nie wiem, chyba krewny. Ksiądz Istny Belmondo. Nie ma jeszcze w tej części cmentarza. Przyjdź, pan, coś mi dotknęło. Nie brzydka ta córeczka. Wszystkich nas to czeka. Słuchajcie, wdowie, ode mnie muszę zdążyć. Na kim? Po łacie nie brzmiało uroczyście. Było, minęło. Do widzenia, pani. Może by gdzieś na lewiego. Zadzwoń, pogadamy. Tego albo 12. Ja tędy. Tam. Arrivederci la signora. E se ci bevessimo una birra da qualche parte, telefonami, ne parleremo. Il 4 o il 12. Io vado per di là, noi per di qua. Sono esistiti o no? Su un'isola o non su un'isola? L'oceano o non l'oceano li inghiottì? Oppure no? Qualcuno amò qualcuno. Qualcuno si batté contro qualcuno. Accadde tutto oppure nulla, là oppure non là. C'erano 7 città, sicuro. Ambivamo all'eternità e le prove. Non furono aquile, no. Furono aquile, sì. Ipotetici, dubbi, non commemorati. Non estratti dall'aria, dal fuoco, dall'acqua, dalla terra, non contenuti in una pietra né in una goccia di pioggia, non adatti a posare sul serio per un ammonimento. Una meteora cadde, non una meteora. Un vulcano eruttò, non un vulcano. Qualcuno invocò qualcosa, nessuno nulla, su questa più o meno Atlantide. Istnieli albo nie istnieli na wyspie albo nie na wyspie, ocean albo nie ocean, połknął ich albo nie. Czy było komu kogoś słuchać? Kogo? Czy było komu walczyć? Z kim? Działo się wszystko albo nic, tam albo nie tam. Miast 7 stało. Czy na pewno? Stać wiecznie chciało. Gdzie dowody? Nie wymyślili prochu, nie. A proch wymyślili, tak. Przypuszczalni, wątpliwi. Nie wyjęci z powietrza, z ognia, z wody, z ziemi. Nie zawarci w kamieniu ani w kropli deszczu. Nie mogący na serio pozować do przestróg. Meteor spadł. To nie meteor. Wulkan wybuchnął. To nie wulkan. Ktoś wołał coś? Niczego, nikt. Na tej plus minus Atlantydzie.
Diletti fratelli, ecco un esempio di proporzioni sbagliate. Di fronte a noi si erge uno scheletro di dinosauro. Cari amici, a sinistra la coda, verso un infinito. A destra il collo, verso un altro. Egregi compagni, nel mezzo, quattro zampe che affondarono nella melma, sotto il dosso del tronco. Gentili cittadini, la natura non sbaglia, ma ama gli scherzi. Vogliate notare questa ridicola testolina? Signore, signori, una testolina così nulla poteva prevedere, e per questo è la testolina di un rettile estinto. Rispettabili convenuti, un cervello troppo piccolo, un appetito troppo grande, più stupido sonno che assennato timore. E illustri ospiti, in questo senso noi siamo assai più in forma. La vita è bella e la terra ci appartiene. Esimi delegati, il cielo stellato sopra la canna pensante, la legge morale dentro di lei. Onorevole commissione, è andata bene una volta, e forse soltanto sotto quest'unico sole. Altissimo consiglio, che mani abili, che labbra eloquenti, quanta testa sulle spalle. Suprema Corte, che responsabilità al posto di una coda. Kochani bracia, widzimy tutaj przykład złych proporcji. Oto szkielet jaszczura piętrzy się przed nami. Drodzy przyjaciele, na lewo ogon w jedną nieskończoność, na prawo szyja w drugą. Szanowni towarzysze, pośrodku cztery lapy, co ugrzęzły w muły pod pagórem Tulowia. Łaskawi obywatele, przyroda się nie myli, a mi żarty. Proszę zwrócić uwagę na tę śmieszną główkę. Panie, panowie, taka główka niczego nie mogła przewidzieć i dlatego jest główką wymarłego gada. Czcigodni zgromadzeni, za mało mózgu, za duży apetyt, więcej głupiego snu niż mądrej trwogi. Dostojni goście, pod tym względem jesteśmy w dużo lepszej formie. Życie jest piękne i ziemia jest nasza. Wyborni delegaci, niebo gwiaździste nad myślącą czciną, prawo moralne w niej. Prześwietna komisjo, udało się raz i może tylko pod tym jednym słońcem. Naczelna rado, jakie zręczne ręce, jakie wymowne usta, ile głowy na karku. Najwyższa instancjo, cóż za odpowiedzialność w miejsce ogona. Ci sono piatti, ma non appetito. Fedi, ma non scambievole amore da almeno 300 anni. C'è il ventaglio e i rossori. C'è la spada, dov'è l'ira? E il liuto, non un suono all'imbrunire. In mancanza di eternità hanno ammassato 10.000 cose vecchie. Un custode ammuffito dorme beato con i baffi chini sulla vetrina. Metalli, creta, una piuma d'uccello trionfano in silenzio nel tempo. Ride solo la spilla d'una egiziana ridarella. La corona è durata più della testa. La mano ha perso contro il guanto. La scarpa destra ha sconfitto il piede. Quanto a me, credete, sono viva. La gara col vestito non si arresta e lui quanta tenacia mi dimostra. Vorrebbe vivere più della mia stessa vita. Są talerze, ale nie ma apetytu. Są obrączki, ale nie ma wzajemności. Od co najmniej 300 lat jest wachlarz, gdzie rumieńce? Są miecze, gdzie gniew?
i lutnia ani brzęknie o szarej godzinie. Z braku wieczności zgromadzono 10 000 starych rzeczy. Omszały woźny drzemie słodko, zwiesiwszy wąsy nad gablotką. Metale, glinka, pióro ptasie cichutko triumfują w czasie. Chichocze tylko szpilka po śmieszce z Egiptu. Korona przeczekała głowę, przegrała dłoń do rękawicy. Zwyciężył prawy but nad nogą. Co do mnie żyje, proszę wierzyć. Mój wyścig z suknią nadal trwa. A jaki ona upór ma, a jakby ona chciała przeżyć. A ty dokąd? Tam już tylko dym i płomień. Tam jest czworo cudzych dzieci. Idę po nie. Więc jak to tak odwyknąć nagle od siebie, od porządku dnia i nocy, od przyszłorocznych śniegów, od rumieńca jabłek, od żalu za miłością, której nigdy dosyć? Nieżegnająca, nieżegnana na pomoc dzieciom biegnie sama. Patrzcie, wynosi je w ramionach, zapada w ogień, po kolana łunę w szalonych włosach ma. A chciała kupić bilet, wyjechać na krótko, napisać list, okno otworzyć po burzy, wydeptać ścieżkę w lesie, nadziwić się mrówką, zobaczyć, jak od wiatru jezioro się mruży. Minuta ciszy po umarłych czasem do późnej nocy trwa. Jestem naocznym świadkiem lotu chmur i ptaków. Słyszę, jak trawa rośnie i umiem ją nazywać. Odczytałam miliony drukowanych znaków, wodziłam teleskopem po dziwacznych gwiazdach, tylko nikt mnie dotychczas nie wzywał na pomoc. Jeśli pożałuję liścia, sukni, wiersza. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Mówię to wam ze swego nieznanego serca. E tu dove vai? Là ormai non c'è che fumo e fiamme. Là ci sono 4 bambini d'altri. Vado a prenderli. Ma come? Disabituarsi così d'improvviso a se stessi, al succedersi del giorno e della notte, alle nevi dell'anno prossimo, al rosso delle mele, al rimpianto per l'amore che non basta mai. Senza salutare, non salutata, in aiuto ai bambini corre, s'affanna. Guardate, li porta fuori tra le braccia, nel fuoco, quasi a metà sprofondata, i capelli in un alone di fiamma. E voleva comprare un biglietto. Andarsene via per un po', scrivere una lettera. Spalancare la finestra dopo la pioggia. Aprire un sentiero nel bosco, stupirsi delle formiche. Guardare il lago increspato dal vento. Il minuto di silenzio per i morti a volte dura fino a notte fonda. Sono testimone oculare del volo delle nubi e degli uccelli. Sento crescere l'erba e so darle un nome.
Ho decifrato milioni di caratteri a stampa. Ho seguito con il telescopio stelle bizzarre, solo che nessuno finora mi ha chiamato in aiuto. E se rimpiangessi una foglia, un vestito, un verso? Conosciamo noi stessi solo fin dove siamo stati messi alla prova. Ve lo dico dal mio cuore sconosciuto. Scrivilo. Scrivilo. Con inchiostro comune su carta comune. Non gli fu dato da mangiare. Morirono tutti di fame. Tutti. Quanti? È un grande prato. Quanta erba è toccata a testa? Scrivi. Non lo so. La storia arrotonda gli scheletri allo zero. 1001 fa sempre 1000. Quel numero è come se non fosse mai esistito. Un feto immaginario. Una culla vuota, un sillabario aperto per nessuno, aria che ride, grida e cresce, scala per un vuoto che corre giù in giardino, posto di nessuno nella fila. Siamo su quel prato dove si è fatto carne, ma il prato tace come un testimone corrotto, assolato, verde. Non lontano un bosco di legna da masticare, da bere sotto la corteccia. Una razione di vista giornaliera finché non si diventa ciechi. In alto un uccello traversava le labbra con l'ombra d'ali nutriente. Le mascelle si aprivano, dente batteva contro dente. Di notte, nel cielo, brillava una falce e mieteva per il pane sognato. Dai cone annerite arrivavano in volo umani con calici vuoti fra le dita. Sullo spiedo di filo spinato ondeggiava un uomo. Si cantava con terra in bocca una leggiadra canzone sulla guerra che colpisse diritto al cuore. Scrivi che silenzio c'è qui.